ekki bara vera hjá pappa þínum. Amma þín þarna líka og hún hlakkar svo til að hitta þig. Já, nú búum við hér. Hvernig gengur þetta annars hjá okkur, Gunnar minn? Bara svona. Alltaf hann skilja eitthvað frekar í mér en ég í honum. Þú ert að vera honum fyrirmynd, ha? Þú ert að fá nýtt tækifæri í lífinu. Skilur það ekki, drengur? Hefur ekkert verið í sambandi við hana Láru um konar þín að segja það komst? Æ, þetta bara var svolítið flókið. Hún var hann eldri og kom með kærasta. Veistu það að þú ert bara fyllipitta og aumingi? Þetta er kæristur minni. Það á hann að pissa. Það er ekki lagast. Það lagast ekki fokkin neitt.